Hello guys, jotono phung kaham hwnkhe nini kwtal bono jotono lamsogo phai tongpai kha khai kaham hinwi. Hwnkhe tini hwnkhe nadi siyari tongma bahai. Mar no kwchangmani ritrak kaisa jumper kaisa swnam. Hwnkhe tini dalok muilok dalok songwi chanai hwnkhe dalok kholna phaijak muikhwtwng. Nono muilok dalok phunukgani hwnkhe tai kaisa chini muilok bahai khe thaijak nono. Nadi ko chini muilok dalok borok kasajak. Bo hwnkhe chini boroi phang de boroi bwrwi kobol pai thangkha. Muilok aro se kasa pai thang si yang phaiching ban banda char tangwi rijak si borok tongliya. Aro kasa pailangkha. Hwnkhe bo hwnkhe kaimani dukjak. Bwthai hwnkhe tak bai thainwi se ma chago. Hwnkhe tak se hwnkhe kora rwjak. Kora le kwbangma rwkha. Hwnkhe tak hwnkhe ang dalok kholwi nagana. Dalok kholpaikhe nokno phunuknai. Bwthai bede bede se kora kora. Eko he. Ayang buphang sakao kora kwbangma tongo. Siyari ma rong sukha. Mama. Tabuk hwnkhe dalok kholpaikhe hima chana bai kholnai mani muilok dalok. Berman bai khe bwtwi chanai. Tangkhe nokno muilok bwthai phunugo. Chini ero thaijak bwthai kora. Chini muilok ta aphil nokno phunuknai do. Eko naidi. Eko. Bedek kaisa se thainwi thaijak. Eko yang tei joto borai phang muilok kasa bai. Kwlwi kwlwi joto. Joto bwthai kora rok paijak. Mane hwnkhe tak sramwi nagana. Hwnkhe nokno tei kaisa manwi phunuknai hinwi tongo. Abo hwnkhe nok naitoni. Manwi hwnkhe eko yang naidi. Eko mushroom. Torpai thangha bwle. Tei yang chikinsa. Yang ukologo tong. Isi baksa mangkhor pailiya. Kwpla kom khlaijak jari. Ayang tin bai thepjagwi. Mushroom khe ang thokjago betala khai se. Tongwi bo. Twi ma rwnai khe. Chago ma tini twi rijaya kho. Tak hinkhe siringni sanja jora o ta hwno hinkhe bo hinkhe ani logini Agartala thangwi nai phirok phuru hinkhe sob somoi no bo hinkhe muikhwtwng ang bai sanjak hinkhe twi phaidi hinkhe tini hinkhe ang sana nangliya bono twi phaikha bo hinkhe samsuta tin putola dui ro tinta putola tujak hinkhe yang phaising tei khulugwi naimani se ma je kwlwk kwlwk hama rok se yang phaising mo hinkhe mwlai bwthai. Hinkhe ang khe kisa thokjak do mwlai bwthai rok hinkhe. Ang jeri ban bana twi phaimani. Asi mo sika motha sa 25 taka. Ma hinkhe dui motha 50 taka wngkha ta kwtal wngkha doro bai amjari dam bang ta. Hinkhe samsuta bo motha sa, putla sa hinkhe abo 20 taka. Hinkhe tin putla twi phaikha tang mo kwbangma ang hinkhe bono hinkhe berama bai bwtwi chasinai.